El inicio de la vida es tan sencillo como empezar un nuevo día. Me levanto y camino descalza libremente por mi casa, hasta llegar a aquel punto donde me conecto con el sol y sé que es hora de entender lo que en realidad quiero ser. Todo comenzó una noche de septiembre, cuando dos personitas se conocieron hace algunos años y que tiempo después decidieron unir sus vidas. Fue entonces que el 27 de julio del 2001, en la sala de partos del Hospital Grady, había una emoción indescriptible y los corazones palpitaban con más prisa. Cuando de pronto se escuchó el primer llanto, ahí estaba yo, en brazos de mamá y papá, lista para llenarlos de amor, dibujando desde ese momento una hermosa sonrisa en sus rostros. En diciembre del mismo año, con solo meses de nacida, fui llevada a la iglesia de los brazos de mis padrinos, Guadalupe y Elías, para ser presentada ante los ojos de Dios con mi bautizo. Casi perfectas, imaginen cómo fue cuando mi linda hermana nació. Fue el 6 de julio cuando nuestra felicidad estuvo completa, siendo una hermosa familia. Siempre he estado rodeada por el afecto, cariño y amor de todos mis tíos y primos, así como el de mis abuelitos, Antonio y Balbina, quienes ahora me cuidan desde el cielo. Algo que no podré olvidar en este recorrido son mis celebraciones de cumpleaños. Eran todo un acontecimiento, rodeada de todos mis amigos, soplando las velitas con nuestras travesuras. Las fotos con mis piñatas definitivamente eran hermosas. Tampoco podré olvidar mis años en el kinder. Mi primer día fue muy triste. Tenía miedo y no quería soltar a mamá. Ella me decía que haría muchos amiguitos y que jugaría con ellos. Siendo así, fue fácil con el tiempo. Ahí viví cosas muy lindas. Participé en bailables, poesías, rondas, tablas rítmicas y pastorelas. En tercer grado fui elegida como princesa de la primavera. Fue una experiencia muy linda.
fue más fácil, ya que iba con la ilusión de que vería a mis amiguitos, y así fue. En esos 6 años descubrí muchísimas cosas, entre ellas mi gusto por los deportes, siendo el básquetbol mi favorito. Concursé varias veces en poesías, oratorias y danzas. Como todo, hubo triunfos y derrotas, pero siempre tuve el abrazo y palabras de aliento de mis maestros, que siempre lograban confortarme. Cerrar ese ciclo fue muy triste. Recuerdo que en mi clausura abrazaba a mis compañeros y llorábamos juntos. Hola, Nay, espero que te les pando muy bien hoy en tu fiesta. Sabes que puedes contar conmigo para la que sea. Felicidades. Hola, Nay, espero que te la pases de lo mejor hoy en tu fiesta de 15 años. Te quiero mucho. Bueno, Nay, en este día tan especial para ti te quiero decir que te has portado muy bien conmigo, la verdad, que sabes que cuentas conmigo para todo. Y que te quiero desear un feliz cumpleaños para ti, que te la pases muy bien en este día y te deseo lo mejor. Hola, Rosadita, sabes que te quiero mucho, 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 eres mi mejor amiga, sabes que cuentas conmigo para lo que tú quieras, de I love you. Anaí, muchas felicidades, espero que te la estés pasando de lo mejor hoy en tu día. Ya hemos pasado muchos años juntas y eso ha hecho que te considere más que mi mejor amiga. Te quiero mucho y que cumplas muchísimos años. Muchas felicidades, Anaí, hoy en tu día. Espero que te la estés pasando bien en compañía de tus seres queridos. Sabes que cuentas conmigo para lo que necesites. Aquí estaré. Un fuerte abrazo. Hola, my sister. Quiero aprovechar este bello momento para ti, para decirte que te quiero mucho y que aparte de mi hermana, eres una gran amiga y un gran ejemplo a seguir y que siempre contarás con mi apoyo para lo que necesites. Te quiero mucho. Al comenzar la secundaria, me encontré con viejos amigos y también conocí a muchos más, lo cual me hizo muy feliz. Fue en segundo grado cuando conocí a la que hasta el día de hoy es mi mejor amiga y a 2 grandes amigos que siempre me han apoyado, cuidado y aconsejado desde que íbamos en el kinder. En tercer año, fui elegida por mis compañeros como candidata reina del Día del Estudiante. Y gracias al apoyo de ellos, mi sueño se hizo realidad. A mis padres, hermana, abuelitos, tíos, primos y demás amigos, les quiero dar las gracias por siempre estar a mi lado y enseñarme a vivir cada momento, cada momento, cada momento. We dance with monsters through the night. Whoa-oh-oh-oh-oh-oh. I'm never gonna look back. Whoa. Never gonna give it up. No. Please don't wake me now. Ooh, ooh, ooh. This is gonna be the best day of my life. The best day of my life. This is gonna be the best day of my life.